Hello. Oh, arjulongle mane se. Oh, arjulonglo puno to. Are nang Facebook he use thek ma use thekthe pu. Bo. Nang halahai comment he pini angbong chi-delete labo de. Ke comment lo. Nang hala Facebook along pipilo ke-post undun ke? Konatlo post ke? Facebook along he. Facebook along post ke. Halahai comment ante ne along screenshot do ke ante. Nang photo ke joka chini mati. Chi-delete, pini angbong chi-delete na de. Amo ne nang ba na de phone kuri kethan na de. So podam mati. Nang ketokdun komat along lo tokdun ke? Belson Tisso ke KCA along nang tokdun de ma? Kopi abang lo ketokdun ke? O nang bisi o di nang. Nang karjulo, koso abang lo pu alam lo. Atumi bongchina room along netum hala dak kepangthir along na kopilo nang nai tokdun ke? Ha? Piseng tokdun mati. Me jada ketok chichinine pi alam ma? Ha? Aja ketok chichinine ma? Nang ther tap ri ko. Nang kether kali ke neke, non nang kepare ke nang tok tap ri ri pulo mati. Ko na, bisi bisi re kelam ningje he, ne nang kether ma non ta. Nang karjulo koso po abang lo pulo. Nang ketok abang si chichini nangpo, konat nasi ne ketokdun ma pu he. Hala, ne RS amonit ma he? Hala, Belson Tisso ke BJP RS agent pinak ke pu lahai hai ne nang RS a-office nangpon thada. Nang kether tap ri ko. Nang kekengji abang ma kengki abang ma cholo. Nang konat lo dampo ke ha? Ne nanghan ningkan pho throk throksi pen ne nanghan nangton share dolo ma? Ha bihek pen nanghan nangton share dolo ma? Ne nanghan na pire nai pu chokche do ma ne siba. Nang ladak along vet kali mati yo, along, along, along mati yo. BJP atum aphan ke thangta chupu hai he, APHLC atum aphan si chupu chot ke, KCA amei atum tap. Nang pilo ko kethek re dak ke? Ha? Chupu hai he pusi pu chole. Nang ko-an si kethek rat mati ko? Choklo. Ne kam nang kekengji abang lilo ko thalang. Nang ada aprat ini na ha.